UMLA ke mau Tharaisan constituency wadairu hakju kapor Menteri Ketenan Water Resource ulah keren ye kita kintian kibong uso ulah ibha yu padu bo unlong kumunong elam jong kejela baru padeng lani upahe unkersan betriang nadien bo unpoi cakata katong ye kita kintian ulah keren kajeng elang kebelalong hamadan mot tirot mission mairang jong kajeng rakhedap shisnem ke Eastern West Khasi Hills District. Uni UMLA ulah keren di kintian padu ke batau yu ba medba lingdo ba kintian padeng lani pahe katau syuhi. Soka wanang mustad wanang ban penroy peman makamai kaji kaying kesem karoy kroy. Delana niyo ya usoka ubom smart homesting ubom nang kakamai kaji ka iya kaying kesem ban pendat ban pembiang. Dehandi ngasnub oba kamairang konstitusi kamu Tharaisan konstitusi ngatraikan sersutu lada kini ditrai para pesyang ban senai riyin ban perlu peman kin kutno kinora no sadakuwei ngatrai bakin experience bakin sempang kumbalong kini kalau ada praktis bat balaya cakmat ngatrai kan don bun kijing per dehakan riyin ngasutu ngia don lang hakaju jong kakong Eastern West ngia song lang hakaju bayin imak nga bandai padeng na pahe na terai padu te ila de Islamabad te kat kijing i jonga ngia terai lang lang lada menta kat kijing i kijonga usok ula i ha ya padu gum unong yalam ya ke state hi barok kowe te padeng ne pahe kusan bai na din teriang on poi serta keto lada dia mun poi kong uklido jong ke state hi ngatharai ke jing nong ke dei yang pahe na din bat ya hi barok ahli konstitusi ma lada wadon hak klido te kesong sahamu ndo mle lada undang tengi haplai banyak kerpat ikiwe ndre habau lalong majong matrai usutu ya yin sem kumno un penbit penbiang ya ki jindon kambaro te kena por ngasam namba wadum kle imat kapor kade yunurul ba jui ma ba un pos kata katong bat kene ke jing anu jongi ya kene ke Eastern West kini hi baro nangai bahak terpot nila ban pendit pendiang ya bro kijing dol kam jong ka Eastern West Khasi Hills District di baro ai ba kajing kesan jong ki pai ba jong ka Eastern West Khasi Hills bidungi kan long kajing kerku ya kikam bijam kikam kiti paro bangin nang roy parung pare hak ni sabote